going back to Abbeylara in County Longford, and I gather that there have been developments. Niall, are you there? What can you tell us? So it's been a tragic, sudden and shocking end to this siege. The man who we know to be 27-year-old John Carthy is dead. An naoú lá déag d'Aibreán 2000, baile ciúin tuaithe i gContae an Longfoirt. Tarlaíonn mionchlampar teaghlaigh, ach laistigh de roinnt uaireanta tá meáin agus pobal na tíre uilig sáite i ngach cor sa scéal. Tráthnóna an naoú lá déag, ní raibh rudaí go maith i dteach John Carthy agus an mháthair Rose Carthy. Bhí sé féin in an-an-ísle bhrí go deo. Rug John Carthy ar a ghráinghunna. Scaoil sé roinnt urchar agus dúirt sé lena mháthair gurbh fhearr di an tigh a fhágáil. D'imigh sise ag lorg cabhrach go tigh na gcomharsan. Rosie Carthy was deeply distressed by what John did. She'd never seen him behave like that before and the local guards were sent for. Cheap sí go mbeadh sí ag glaoch ar na Gardaí ins an mbealach ina ghlaonn daoine ar na Gardaí go minic agus go mbeadh siad ansin chun sórt cabhair a thabhairt di agus cabhair a thabhairt do John Carthy. But when they arrived, John resisted any attempt to speak to them. In fact, he fired at an unmarked car in the drive of the house on that occasion. The people in Abbeylara were quite stunned by what they were seeing. Armed police in helmets, black protective gear on the streets of the village. They felt it was an overreaction. They felt annoyed that a small domestic row in a house was now becoming a major national incident. Bhí John Carthy ag fulaingt tréimhsí dúlagair le roinnt blianta. Ach anois bhí sé trína chéile mar go raibh caidreamh a bhí aige le bean tar éis teacht chun deiridh. Dealraíonn sé freisin go raibh sé curtha amach mar go rabhthas ar tí an seana-thigh inar tógadh é a leagan. Tamall roimhe seo freisin bhí easaontas idir Carthy agus na Gardaí nuair a bhain na Gardaí a ghunna uaidh. Thuig sé go gairid tar éis gur tóigeadh an gráinghunna uaidh go raibh bob buailte air agus chuir sé seo as go mór dó agus rinne sé éileamh ar na Gardaí an gráinghunna a fháil ar ais. Diúltaíodh, chuaigh sé go dtí a shíceolaí. D'iarr sé ar an síceolaí sin leitir a scríobh le go bhféadfadh sé an gráinghunna a fháil ar ais. Bhí iontas ar an síceolaí sin go raibh gráinghunna aige de bharr na fadhbanna meabhair a bhí aige go raibh gráinghunna aige sa chéad dul síos. Ach fuair sé leitir ó shíceolaí eile, rud a d'fhág gur tugadh an gráinghunna ar ais dó. Ní bhíonn sin ach eachtra amháin i measc eachtraí a d'fhág an-aimhreas in intinn John Carthy i leith na nGardaí. Bhailigh na Gardaí driofúr John, Marie Carthy, i nGaillimh agus thugadar í féin agus cara John, Martin Shelley, chuig an láthair. Bhí sé déanach ar an gCéadaoin nuair a bhain siad ceann scríbe amach. We arrived up home at 11 o'clock and I told the guards myself like that if they just left him alone for a while like he'd calm down and come out himself and let me talk to him or. Later in the night, she was asked to return to the scene with her friend Martin Shelley, but the Gardaí said at that stage that she had alcohol taken and she was not fit to see her brother. She contested this. She said she may have had one hot whiskey in the house during the night, but she certainly said she wanted to speak to John. And I begged them to go down to talk to him and they just pushed me back and shoved me and did everything they possibly could not to let me near the house. I couldn't understand how they would let me down talk to John and they couldn't let his own sister talk to him, which I thought was outrageous. Dá lorgófaí comhairle uaimse, sin an chéad rud go ndéarfainn ná cé hiad na daoine a thugann tacaíocht don duine seo. Bhí an duine taobh istigh dá bhaile féin. Ní raibh sé amuigh i bhfoirgneamh sa bhaile mór agus gan fhios ag éinne cé raibh é. Bhí fhios ag gach éinne cé raibh é. Marie knew that he needed psychiatric treatment and in fact before Abbeylara ever happened he had an appointment on Holy Week to see his psychiatrist Dr. David Shanley. But David Shanley was never contacted until the second day of the siege and in fact John's own doctor Patrick Cullen who was at the scene very early on was not contacted until the middle of the night. So a, a very important period of time had been lost, a period of time when two medical professionals could have given the Gardaí specific information about his condition had been lost. Chomh maith leis an uair gur bhaineadar a ghunna uaidh, bhí drochthaithí ag John Carthy ar na Gardaí áitiúla i dtaca le heachtra eile. I 98. Bhain foireann peile Mainistir Leath Ráithe cluiche ceannais sinsir an chontae amach, eachtra mór i bparóiste agus mar chuid den cheiliúradh bhí mascot déanta acu as snáithín gloine, gabhar agus tar éis an cheiliúradh, lá ina dhiaidh, lasadh an mascot seo. Chuir tábhairneoir áitiúil in iúl do na Gardaí gur tháinig beirt ógánach chuige agus gur dhúradar gurb é John Carthy a las an gabhar. Ghlaoigh na Gardaí air, chuaigh sé isteach ag ceapadh go raibh sé ag dul a labhairt faoi ghráinghunna a tóigeadh uaidh agus cuireadh ina leith gurb é las an gabhar snáithín gloine. Shéan sé é seo go láidir. Anois deir seisean gur tugadh droch-íde dhó ag stáisiún na nGardaí agus gurb é an rud a tháinig as an eachtra seo ar fad ná go raibh easpa trusta aige ina dhiaidh sin ins na Gardaí. Up to that, Johnny never had a problem with the guards because he, he knew a lot of the guards, a lot of the local lads knew him. Johnny, Johnny would be harmless. After that, he had a hatred of them. If there's anything that we can do uh, to make that man come out of that house at this moment in time, we will do that and we will stay as long as it takes. Agus deireadh ag teacht leis an gcéad lá, bhí na meáin náisiúnta ag triall ar an mbaile beag. John Carthy was the son of a Bord na Móna worker who settled in the village of Abbeylara. For most of his life, he stayed at home in the village. He went to the local national school, a very quiet young man, largely not involved in very much activity, certainly not involved in any trouble at any stage in his youth. He was a year and a half older than me. We just got on really well, like we done everything together. We started school on the same day. Basically, we went everywhere together. From school, he went to uh, horticultural college in Warrenstown. That's when he became depressed first. And like, well, he had learned to deal with his depression. Like, he knew when he had to go to the doctor. Tháinig sé air nuair a bhí sé óg go maith. Now, nuair a tharlaíonn sé sin agus an duine óg go maith, go minic bíonn an toradh beagán beag níos measa. Le bipolar affective disorder bíonn saghas easpa smachta i gceist ó thaobh cúrsaí mothúchán de ach chomh maith ó thaobh cúrsaí iompair dhe. So bíonn easpa smachta ag an duine air féin. He has been barricaded in his own home here at Abbeylara in County Longford for more than 19 hours. Trained Garda negotiators are still trying to establish a consistent line of communication with him, and they've been speaking to him through loudhailers all morning. The man, however, remains in an agitated state and has fired around 20 shots at Gardaí, the last two at 10 past 9 and 20 to 10 this morning. Uh, our main focus here is his personal safety. Uh, he has a gun and obviously that's a danger to himself, so uh, our whole emphasis here is to get him out. Bhí na meáin ar fad cruinnithe bailithe timpeall ag bun chnocán an bealach suas chuig teach John Carthy nó teach mháthair John Carthy so ní rabhamar in ann faic a fheiscint mar gheall ar an cnocán so agus ní raibh na Gardaí sásta sinn a ligint suas ann. Bhí iriseoirí ó RTÉ, TG4, TV3, iriseoirí lucht an Irish Independent, Irish Times, bhí gach éinne ann, idir na hiriseoirí náisiúnta, meáin chumarsáide agus na hiriseoirí áitiúla. The 27-year-old man at the centre of this standoff made his first request to Gardaí this morning when he asked for cigarettes. Bhí sé sáinnithe sa teach seo feadh 2 lá. Ba léir you know le cúrsaí intinne nach raibh rudaí iontach. Bhí strus go leor air mar gheall ar an méid, mar gheall ar an bealach bhí an eachtra seo ar fad gaibhte agus rinne sé éileamh ar thoitíní. Dhiúltaigh na Gardaí toitíní a thabhairt ag an teach. Ní mór i gcónaí rudaín beag a thabhairt chun an saghas comhoibriú d'fháilt, ach bia a thabhairt do dhuine, toitíní más rud é go n-ólann siad tobac, faigheann tú comhoibriú áirithe leis an, leis an just rudaín beag san a dhéanamh. Labhair John ar an bhfón lena chara Kevin Ireland agus dúirt sé leis gur theastaigh dlíodóir uaidh. Tugadh le fios do na Gardaí go raibh sé ag iarraidh an dlíodóir Mick Finucane nó Michael Finucane, a bhí ina phrintíseach dlíodóra ag an am. Deir na Gardaí nach raibh siad in ann theacht air, in ainneoin go bhféadfaidís theacht air sách éasca dá ndéanfadh siad teagmháil leis an Leabharlann Dlí. Chomh maith leis sin, chuir Marie McCarthy in iúl dóibh go raibh dlíodóir ag an gclann. Ní dhearna siad aon teagmháil leis an dlíodóir sin ach an oiread. Tar éis go leor achainnithe, tugadh lucht na meán go dtí láthair an léigir. Faoi dheireadh, dúirt na Gardaí, right, tabharfaimid sibh suas. Chuamar suas thar an gcnocán agus bhíomar i gcárna na nGardaí. agus tugadh na ceamaradóirí ábhairín beag níos gaire don teach. Now the ERU are here, you can take shots of them because they're not going to move out of position. Where's the house? I'll show you the house in a minute, you stay where you are. window that you see is at the gable of the house. That's where he's inside at the moment. All the windows are broken in that at the moment. Any guard that I was speaking to, I asked them to could they not call off the media that it was going to be harmful to John, that it would jeopardize the whole situation and I was told there was nothing they could do. Bhí cúpla piléar a scaoileadh ansan a cloiseadh ag teacht amach ó theach John Carthy arís so dúradh linn arís filleadh ar ais ag an láthair a raibh lucht na meán cruinnithe ar feadh an lae. We're going live now to Longford, to the small town, the small village indeed, of Abbeylara, where a gunman has been involved in a siege at his home. Ag clúdú an léigir seo ar fad do RTÉ bhí Paul Reynolds agus go gairid tar éis gur thosaigh sé tháinig Niall O'Flynn ó 57 Live ar an láthair. Anois bhí cinneadh tógtha ag Seomra Nuachta RTÉ nach rabhadar chun ainm John Carthy a chraoladh. Right now I'm standing on the Toneymore Road, about 100 yards from the house. Any nearer and the Gardaí say we're actually within range. Thóg 57 Live cinneadh go rabhadar chun a ainm a chraoladh. Anois chuala na Gardaí go rabhadar chun é seo a dhéanamh go gairid roimh an gcraoladh ag a 5 a chlog, cé nár dhúirt na Gardaí go sonrach le 57 Live nach raibh siad ag iarraidh go gcraolófaí an t-ainm, léiríodar fós go rabhadar míshásta faoin rud ar fad. He's been named locally as John Carthy. We haven't got that officially just yet. We do know he's 27, a single man. He's uh, in the building trade, I think a plasterer, certainly a labourer, and he's very well liked by all accounts locally. Anois, chomh maith leis an t-ainm a chraoladh, rinne 57 Live agallamh le daoine ón gceantar agus ins an gceantar sin tugadh sonraí pearsanta freisin faoi John Carthy. He was going out with a girl in Mayo and he split up from the girl or something because the girl said well, he smokes and like he has a drink and the girl says um, if he if he packed in the drinking and packed in the smoking they get back together again. There are trained negotiators at the scene, but what really strikes you when you see the house is the number of armed officers there are here, members of the Garda Emergency Response Unit. There are also local detectives armed with Uzi submachine guns. go raibh sé istigh ag éisteacht le scéal fé amuigh ar na meáin chumarsáide, is dóigh liom go go n-ardódh sé sin go mór an saghas teannas ach go n-ardódh sé na stakes chomh maith. They probably would have thought then, well, even if it come out, everybody's going to know it was me that was in that house. That's bound to have had a big effect and I'd say that kind of driven nearly over the top. I could see John's legs coming out the gate and I see the detectives running and shouting, he's out, he's out. I just seen him coming out just at the, around the centre of the road is the first time seen him. And the next thing they just fired. That was it, I just seen him falling. Lámhaigh Gardaí an ERU John Carthy 4 huaire, fá dhó sna cosa agus fá dhó sa dhroim. I just seen him lying down on the road and Did you go to him? No, I begged the guards to let me just say goodbye to him and they wouldn't let me. Did they Just give any pushed- reason? They just kept pushing me back and saying he was all right. 24 hours after it first began, this standoff ended in tragedy. Bhain sé preab as gach éinne, ní raibh éinne ag súil go b'in an is dócha an críoch a bheadh ar an scéala. Go mórmhór bhíomar ag cur ceisteanna bhuel má má tá na daoine seo oilte is dócha imeachtaí éigeandála mar seo, cén fáth nár deineadh iarracht é a ghortú seachas é a mharú ar an dtoirt agus. Is dóigh liom go raibh sé soiléir nach raibh mórán eolas acu ar conas déileáil le duine go bhfuil galar meabhrach orthu agus bíonn na seirbhísí ag brath an-chuid ar na Gardaí chun daoine a bhreith isteach in ospidéal nó chun daoine a choimeád slán. Ach cuireann sé saghas ionadh orm go raibh na systems acu chomh gan a bheith chomh forbartha agus ba chóir dóibh a bheith. People are asking, did the Gardaí have to shoot this man? Well, this is something that we obviously didn't want to happen. We were, as you know, adopting an approach of negotiating as much as we could over 25 hours, and the situation that developed after that was just simply tragic and something that we didn't want to happen, but unfortunately it is now a reality and it did happen that way. But could he not have been stunned? Could he not have been shot in the leg? Could his life not have been saved in some way? Well, I think in the aftermath of this particular tragedy, I don't go into sort of debates in relation to what tactics or other methods could have been used or anything like that. Chief Superintendent Adrian Culligan will begin his investigation into this fatal shooting tomorrow morning. This evening, the villagers of Abbeylara are in mourning. They went to Mass to pray for John Carthy, a man whose father and grandfather also died on a Holy Thursday. Ba eachtra poiblí é bás John Carthy, ach nuair a cuireadh 3 lá níos deireanaí é, iarradh ar na meáin fanacht glan ar an tsochraid. 3 lá ina dhiaidh sin, labhair Marie leis na hiriseoirí ag preasagallamh. I do not wish to blame anyone for what has happened to John, but I wish to call for a searching independent inquiry and would like these results to be made public. Glaodh isteach ar an FBI chun cabhrú leis an bhfiosrú inmheánach, ach níor shásaigh sin muintir Carthy. 5 FBI agents whose expertise in the handling of the type of situation which arose in Abbeylara would be internationally recognized are here and are assisting in the matter. It is not part of the role of these experts to conduct the actual investigation. This is a matter for the investigating chief superintendent. I think it is inadequate that Garda investigate Garda. In my opinion, the FBI, who were called in to help investigate, should speak to my family and witnesses and not just the Gardaí. 4 mhí níos deireanaí, agus bhí tuairisc Culligan fós gan foilsiú, ainneoin giotaí de a bheith scaoilte leis na meáin. Ag an gcoiste cróinéara, d'éiligh an teaghlach fiosrú poiblí arís eile chun freagraí a fháil ar na ceisteanna neamhréitithe. There was a conflict of evidence with Dr. Harbinson's evidence and some of the Gardaí. So basically we'll be still calling for the public inquiry because there's a lot of questions still have to be answered. Certainly from the reading of the statements which were read into evidence before the coroners, one would get the impression that he was walking directly diagonally towards the guards. I think it's fair to say that upon examination by counsel on behalf of the Carthy family at the inquest, that picture wasn't as clear following the hearing of that evidence. Coicís ina dhiaidh sin, foilsíodh tuairisc Culligan, tuairisc a dúirt go raibh na Gardaí gan locht nach mór, ach in áit muintir Carthy agus an pobal a shásamh, mhéadaigh tuairisc Culligan an t-amhras faoi chur chuige na nGardaí i marú John Carthy. Bhí beagnach gach bunphointe sa tuarascáil sin mícheart agus tá sé sin ríshoiléir ón méid a tháinig amach i ndiaidh sin. Agus sin an fadhb is mó atá agam le tuarascáil Culligan. Ba dhrochrud gur maraíodh John Carthy ach bhí sé níos measa an bealach ina bhí a charachtar feallmharaithe i ndiaidh sin. Agus sin i mo thuairimse a tharla sa tuarascáil sin. The Culligan report painted a picture of John Carthy as somebody who drank a lot, smoked a lot, and was what people might call a bit of a bowsy in Abbeylara. Locals resented this fact. They knew John Carthy to be a caring local individual who loved his sport. And while he was not always working in the village, he was somebody who was well known and was very respectable in the area. He was introverted, the official report said, a poor mixer with a gambling habit whose main social outlet was drinking. Bhí go leor eolas sa tuarascáil sin faoi chúrsaí leighis a bhain le John Carthy nach raibh oiriúnach ar bith a bheith laistigh de thuarascáil mar sin, ach ní raibh an t-eolas sin ag cuid mhaith de na Gardaí ag an am agus ba chóir go mbeadh, is dóigh liom. The Director of Public Prosecutions has recommended that no Gardaí should face criminal charges as a result of their actions. The Carthy family have been angered by the decision. Basically, myself and the family are very disappointed with the DPP's decision, and I think it's appalling. Bliain tar éis mharú John Carthy, chuir Coiste Oireachtais tús le héisteachtaí faoin gconspóid. Níorbh fhada, áfach, go mb'éigean dóibh éirí as an iarracht. The Oireachtas inquiry was ineffective from day one. It was clear that the Gardaí were not happy with the process whereby one of them could have been named as being responsible, one of them could have had personal comments made about their role in the inquiry, and from day one they objected to that procedure. They went to the court and they stopped it in a very short period of time. It was a non-runner as far as the Gardaí were concerned. The fundamental finding that Parliament does not have the inherent power to conduct this type of inquiry Means an end to the Abbeylara inquiry and a serious question mark over any future such investigations. The pressure for an independent inquiry grew considerably. The family got the support of the former Taoiseach Albert Reynolds. The MEP Jim Higgins came on side. And all of a sudden there was a political pressure on the Justice Minister John O'Donoghue to actually agree to a public independent inquiry, which he finally did. Bunaíodh fiosrúchán poiblí faoi stiúir an Bhreithimh Robert Barr in Aibreán 2003, 3 bliana tar éis mharú John Carthy. We're very hopeful that after almost 3 years that we'll finally get our questions answered. Many here believe that this inquiry will be over if there are no legal challenges before the end of August, with many vital questions finally answered. Ach lean sé i bhfad níos faide ná sin, 18 mhí san iomlán, agus nuair a foilsíodh an tuairisc ar deireadh in Iúil 2006, cháin an Breitheamh Barr na Gardaí agus na meáin go géar. Tá an tuarascáil seo ríthábhachtach ar fad mar seo beagnach an chéad uair a bhfuil sórt anailís domhain ar eachtra amháin agus tá muid in ann foghlaim ón eachtra sin agus tá Barr an-láidir ar fad ar an bpointe sin féachann sé ar céard ba chóir a dhéanamh sa todhchaí. The Barr Tribunal report is scathing in its criticism from the ERU's command structure right up to the assistant commissioner who attended the scene. Níor fiú lucht na Gardaí aonaracha a chaith John Carthy ar an lá. Ach deineadh cáineadh géar ar na Gardaí sinsearacha a bhí ar an láthair ar an lá, go deimhin chuathas chomh fada le rá go raibh beirt de na Gardaí sinsearacha sin go raibh láimh acu ins an bpróiseas a d'fhág gur bhásaigh John Carthy. Agus deineadh cáineadh láidir ar struchtúr an Gharda Síochána le bheith déileáil leis an gcineál seo eachtra. The retired judge said, I'm satisfied the responsibility for his death rests primarily with the scene commanders, Superintendent Shelley and Superintendent Michael Byrne, and to a lesser extent, the ERU tactical commander, Detective Sergeant Jerry Russell. But the greatest Garda mistake at Abbeylara was not preparing for an uncontrolled exit by John Carthy from his home. And Barr went on to say it was patently negligent not to contact Carthy's own local attorney or the family solicitor when the 27-year-old had specifically requested it. Chomh maith leis sin deineadh cáineadh ar na meáin, ar RTÉ agus 57 Live as ainm John Carthy a thabhairt agus as sonraí pearsanta a thabhairt. I have a huge sympathy for the Carthy family and the way that they have handled a terrible tragedy in their lives. I think it shouldn't have happened. Is dóigh liom go ndearna an Breitheamh Barr iarracht dea-chlú muintir Carthy agus go háirithe John Carthy a dheisiú. Agus bhí an-tábhacht ag baint leis sin ó thaobh an chlann, mar díreach i ndiaidh tuarascáil Culligan bhí an-damáiste déanta dóibh siúd, agus bhí sé ríthábhachtach ar fad go ndéanfadh duine éigin, duine éigin le údarás, iarracht rud éigin a dhéanamh faoi sin agus is dóigh liom go ndearna an Breitheamh Barr jab iontach chun an dea-chlú sin a dheisiú. Words could not describe the unbearable pain and suffering John's unnecessary death has caused our family. Life has never been the same for us since John died. John's death has left a huge emptiness in our lives, which will remain forever. There was considerable anger in the Gardaí. I spoke to many members of the force, including some members of the emergency response unit, who felt that Mr. Justice Barr simply didn't understand what was happening in Abbeylara. He didn't understand how things happened so quickly. Our members had to make a split-second decision on the day, and you must remember that Mr. Barr has had 2 years to look at this. Our members had to make a decision on the day. I think it's regrettable that the Gardaí themselves don't seem to be capable of conceding that the events at Abbeylara were tragically mishandled. Tony Hickey, the assistant commissioner at the time, told me afterwards that he also felt Mr. Justice Barr simply didn't understand the circumstances, that he couldn't possibly understand the circumstances whereby members of the force were confronted by a man with a gun, a man who had fired more than 30 times in the previous 24 hours and had to make instant decisions. Many of the Gardaí still believe that a retired High Court judge could never understand those circumstances. Ar deireadh, 3 sheachtain tar éis fhoilsiú thuairisc Barr agus 6 bliana tar éis bhás John Carthy. Ghabh na Gardaí leithscéal le muintir Carthy. Tá mórán athruithe déanta ar chleachtais na nGardaí i gcás na léigear mar thoradh ar thuairisc Barr. Tá treoracha nua ag RTÉ chomh maith i dtaca le tuairisciú léigear. Chosain tuairisc Barr €20.4 milliún. Le déanaí, fuair muintir Carthy tuairim is €100,000 cúiteamh. Before the events of April 2000, Abbeylara was just another rural parish, a small village with an abbey and two local pubs. Is dóigh liom go raibh Marie Carthy an-chróga ar fad. Bhí go leor deacrachtaí aici, bhí sise an t-aon duine a bhí fágtha sa chlann. Bhí a athair marbh, bhí a driotháir marbh, ní raibh ann ach í féin agus a máthair, Rose Carthy. Is dóigh liom féin go ndearna siad jab iontach, freagracht a fháil as ucht an rud a tharla. After that event, the town has been associated with one of the most violent deaths in the history of the police force. And that's something that the people of Abbeylara resent. They never wanted the national attention, they never wanted the national media, they never wanted John Carthy to die.